Loite ho, tuni nikho hin 2018 kum a release ana kibol Korean drama The Soulmate kiti hi ana ve kit u hite. Tuni thusim uva hero pa hi Korean movie havet ho chun nahet diu ahin, film dang ho a hon Don Lee tin ana kisei in ahi. Ama film thona ho hi nuijat jong aumin, lungset jong aumin, kihilna thei tah, moral nei tah jong chu ahi jin ahi. Movie kipat na hin police khat hin mikucha pasal khat ahin delpeh in ahi, akimun. Police pa jong chun adel del in ahile, akhonna chun hiche guchapa chu ahin man tan ahi. Police pa min hi Tony ahin, Tony in jong guchapa amat phat na chun jail in langin apui tan. Hichun scene hung kikhel in, a film in ahung kimun, hiti chun scene thah hi ahung kipan tan ahi. Scene thah ahung kipat na hin bus khat kitolpeh in ahi akimun, bus chunga chun mi atou hi adimset jeng uvin, touna jong hi aong pon. Pasal khat pa jong chun touna ding neilou jeh chun, amasanga tehse khat chu nodoh a, tehsepi touna a chu tou ding atin, hiti chun anodoh koi in ahile, hitia anodoh peh chu anung lang pet a numei khat hin video camera hi ana la in ahi. Pasal pa jong chu akihei le in ahile, anung lang pet a numei khat hin video ana la chu amu tan. Hiche amu phat chun pasal pan jong numeinu koma chun, na phone chu na it lou ahile kikoi tup in, ahilou le kapai mang peh ding nahi tin akisen jah jeng in ahi. Aning langa chun pasal khat hi ahung kimun, hiche pa hi tuni movie uva hero pa chu ahitan. Amin hi Jeng Su ahin ahi. Jeng Su jong chun pasal pa chu ave dap dap in ahile, pasal pa jong chun Jeng Su in avet dap dap ahin mu phat na chun, alung ahangin Jeng Su koma chun, "Hey, ipi dinga nei vet vet jeng ham? Joten nakhut nakeng heh pang katin kapai mang ding nahi," atin ahouse tan ahile, Jeng Su jong chu ahung kipat doh in, hiche pa koma chun, "Nei ngaidam o sir, kei themmo ahi," atin, hiti chun alunggel a chun, "Nalunghan a jong inei lo chom ding ding ham?" atin, hiche pet chun bus ahung kinga tan. Bus akinga phat chun Jeng Su in jong hiche pa koma chun, "Chet, pot tem, nei ot tem, kakum phat ahitai," atin, hiti chun ahung kumlha tan ahi. Bus a kona akumlhah jou chun ache phei tan ahile, hitia ache phei pet na chun, anung langa chun numeinu chu ache phei, numeinu chun Jeng Su koma chun, "Sir, nanunga thil kisun la gimnei set toh, bus chunga pass ipi dinga navoh lou ham?" atin ahile, Jeng Su in jong, "Hiche ho chu ken kabol ji poi, mi phatah kahi bou e," tin adalha tan ahile, numeinu jong chu alunghangin hiti chun alhai phei in atungtun tah chu abeh peh in ajam mang tan ahi. Numeinu in abeh chu Jeng Su jong akingdap jengin, ahinla imacha asei pon, thipbeh cha chun ave in, in lam jonin ache tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho a hin Jeng Su jong chun chapang ho hi kung fu hi ahin hil tan. Hitia kung fu ahil pet na chun a phone call hi ahung tan, ama jong chun aga pick in ahile, doctor khat ahin hitan. Doctor pa chun Jeng Su koma chun, "Nanatna hol chu kamu tai," ahin tipeh tan ahile, Jeng Su in hiche jah phat chun atha anom lheh jengin ahi. Ajeh chu achanu tahsa sunga hin natna khat hi aumin, hiche natna hi surgery bol ngai chu ahin, hiti chun ama jong akipah behseh jengin, doctor pa toh akimuto in, doctor pa chun, "Anatna chu le akimu tan, tua hi sum nahin ngaito angai tai," atin ahile, Jeng Su chun, "Ahipoi, lungset tah in surgery neibolpeh jengin, kei potdoh inge kating, sum kahin ngaito ding, kahin choi thotho ding ahi," tin aseijin ahi. Alangkhat a Tony le dongmanu Tina hi ahung kimun, adongmanu Tina hin nga ho hi ajoh jin, Tony jong chu adongmanu nga johna mun a chun achen ahi. Jan jong hi asot tan, Tina jong chun nga ajoh lhah lou le hi adimset jeng nalaijin. Hiche phat chun ama jong pasal khat komin achen, nga chu apeh in, "Ka nga hi kichoh tan," atin ahile, pasal pan chun ahin kichohpeh tan. Hitia ahin kichohpeh phat na chun Tina jong atha anomin, hiti chun Tony chu in langa dingin ahin kipui tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Jeng Su jong bathroom a kisil ding hin ache tan. Akisil pet na chun achanu hi kung fu git mi chu ana hi in, hiti chun naocha lian lian tah chu ana kidelpeh in, ana kideipi tan. Chomkhat jou chun Jeng Su jong ahung potdoh tan ahile, achanu chu ahin mu tan. Achanu amu phat chun aman jong, "Ipi nabol ham?" atin ahile, achanu jong chu adingin, "Imacha kabol hih e, kadin ahi," atin ahile, Jeng Su chun, "Hitia chun umji hih in, ijat vei kaseipeh a, ijat vei kapho ding nahitam?" tin apho tan ahi. Ahi hi, achanu tahsa sunga natna umpa hi, hitia aha kichop le a, hitia aha um ahile, heart attack a thi thei chu ahin. Jeng Su jong chun achanu koma chun, "Ahipoi boi, hitia chun umji tahih in, hitia naha um ahile, jou teng le heart attack a nathi ding ahi. Nang hi operation bol nangai ahin, operation kibol jou teng nadam teng le, nanop tah a hitia hin um thei ding, na um ding ahitai," tin ahil tan ahi. Hiche chun achanu jong chu kipah lheh jengin, Jeng Su jong chun achanu chu asemin, school a ding ahin agongin, hiti chun school a ding hin apui tan ahi. Jeng Su hi ajinu hi kum masah lang peh a thi chu ahitan, ajinu thi a kon chun achanu ama hi ahin kivah in, hiti hin hinkho hi ahin manpi in ahi. Jeng Su le achanu jong school in mun alhun lhon a chun, achanu jong chu school in langa che ding ahi phat chun, atha nom val jeng hiti chun alhai tho in ahile, ichan ham apha chun apa in ol chacha nache ji ding ahi tia ana seipeh chu ahin geldoh tan hiti chun ama jong kiphalam tah chun ol chacha hin ache tan ahi. Alangkhat a Tony police station a aum pet ahin pasal khat hi ahung tan. Hichepa chun, vel ijat vei kasei a, vel ijat vei complain kahung bol ding hitam, uicha hi iti teng nei holdoh peh diu ham tin ahung kisen jah jeng tan ahile, Tony tholoi chun, olmo hih tong o sir, phat kanei lou hi o, jo teng le kahin holdoh peh thotho diu nahi e tin aseipeh tan ahi. Jan ahung hitan, Tony jong chun torchlight khat akichoi in hiti chun uicha hol dingin ache tan ahile, uicha hol dinga achena chun agal langa pasal phabep pi hin numei tamtah api, kinep abol u, amat uva apuimang pet u hi ahin mu tan. Hiche phat chun aman jong gari akimat in, gari khat nung hi ajui tan ahile, mun khat chun akinga tan. Akinga phat chun ama jong chun agave in ahile, hichepa koi dang ana hilou, i hero pau Jengsu chu ana hitan. Jengsu jong chu alung adong lheh jengin, Tony jong chun Jengsu koma chun, hiche gari hi kacheck ding nahi e tin aseijin ahile, Jengsu jong chun Tony koma chun, ipi dang em sir, kei gari hi imacha tipoi, hiche kei gari ahi e tin aseijin hiti chun ama jong inlam jon ding hin akile kit tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Jengsu jong chun achanu chu agari a chun apuipeh in hiti chun school chon agathah in adalha paipai tan ahile, anunga chun Tony chun ahin jui kit in, Tony chun hiche amu phat chun agingmo cheh cheh jengin, ama jong chun Jengsu achena mun mun chu agari a chun ajui kit tan ahi. Tony in jong adel del in ahile, mun khat a chun Jengsu chu ana kinga tan, agari ana kinga in ama ana um tapon. Hiti chun ama jong akum in, Jengsu agari chu ave le le in, lim ho po hi ala in ahile, abana in a kon chun Jengsu jong ahung potdoh in ahile, police pa Tony in agari avet le le chu amu kit phat a chun, hiche police pa hi ipi angaito a, kagari ho avet le le jeng ham atin, imacha jong aseipon, athip be tan ahile, Tony jong chu chomkhat jouvin hiche a kon chun apotdoh in, store mun khat hin ache tan ahile, store a um pet ahin akhel langa gang phabep pi hi ahin mu tan. Hiche loi hi hinte, jan nilhah a numei man ho chu atin ahin he tan hiti chun, ama jong hiche loi nung nung chu jui ding atin ahile, aman gari akimatna ajui kah a chun hiche loi chu ana jam mang gam tauvin ahi. Nilhah ahung hitan, Tony jong aloi mi ni hitoh, ju don dingin mun khat hi ache tauvin. Hiche adon jou a chun apple hi kichoh uvin ache phei tauvin ahile, mun khat a chun apple chu ahung kile tan hiti chun tol a chun ajah jeng tan. Hiche pet don tah chun Jengsu le achanu jong chu hiche lai chu ahin hom lhon in akithopi lhon pon. Akhel a chun thil akichoh lhon in ada lhon tan ahile, Tony in jong aloipa koma chun, ve tang hichepa hon thu jong akithopi lhon lou, hichepa ho thil khat beh hinte, kachena lam jat in kamu jing e tin asei tan ahile, aloipa chun, ahipoi, hichepa ken kahe, hichepa ho mi nasatah ahin, mi phatah jong ahi e tin asei tan ahi. Phat chomkhat jou a chun Tony jong store mun khat hin ache kit tan. Hiche a um pet a chun amai lang ahin Jengsu hi ahin mu kit tan ahi. Jengsu amu kit phat a chun ama jong chun, hichepa vang hi anung hi kijui lou le koi mong mong hi ham tin, hiti chun anung jui ding ati tan ahile, mun khat langa numei hung pen gin hi ahin ja tan. Numei pen gin ajah phat a chun ama jong chun Jengsu chu don talou chun numei pen a lang chu ajui tan ahile, mun khat a chun pasal phabep hin numei khat hi ana engbol uvin, ana vo uvin, numeinu jong chun aphone chu mun khat in akoi in, hiche loi jong chun numeinu chu gari umna lang apui uvin ahile, Tony in hiche amu chun alung ahang in ahinlah achangseh ahi jeh chun i alo ngam pon, hiti chun anai phei phei in ahile, hiche pasal ho jong chun numeinu gari umna lang apui uva chun alamkai pau ti ding ham chun numeinu koma chun, na phone hoiya um ham tin ahin dong in ahung kisen jah jeng tan ahile, Tony in jong hiche ajah chun, phone a vang hi thil khat beh um ahinte atin hiti chun numeinu phone koi chu thipbeh chan agala in ajam mang tan ahi. Jing nikho ahin Tony jong chun aloipa koma chun hiche phone chu choi in, hiche phone a ipi um ham ve hite atin hiti chun computer toh connect lhon in ave lhon tan ahile, video ho chun numei tamtah pi hiche ho loi chun kidnap abol u ana mat ho chu ahung kimu tan ahi. Hiche amu lhon phat na chun amani jong alung lhon adong lheh jeng lhon in, hiche pet don tah chun Tony a phone call chu ahung tan, aman jong aga pick in ahile, Tony hin in thah khat hi cho ding ati chu ahin, hiche in neipa chu ana hitan, in neipa chun Tony nikho a hin chabi hung kilah doh in tin ahin seipeh tan ahile, Tony jong chu atha anom lheh jeng in ahi. Alangkhat a Jengsu jong achanu ding naocha milim gachoh ding atin store mun khat hin alut tan. Ahung potdoh lang hin agari angahna mun a chun ana um tapon ahi. Agari amu lou phat na chun ama jong alung adong lheh jeng in hiti chun akipei vel jeng in ahile, mun khat chun lekha khat hi ahin mu tan. Lekha amu phat chun ama jong chun aga ven ahile, na gari chu ken kala tai, katol phei tai, nadei ahile police station hung in lang hung kila in atin ana kijih tan ahi. Hiche amu phat chun ama jong chun gari angahna ding mun a kingai ipi dinga police station langa apui phei dem tin alung ahang lheh jeng in ahi. Alangkhat a Tony jong aloipa in mun khat a kimutopi ding hin ahin kou tan, ama jong ache tan ahi. Jeng Su jong chun agel gel in ahile, police pa Tony chu hite inte, kanung jui jui atin. Tony chung chun alung ahang lheh jeng in hiti chun, keng lam a hin alunghan toh toh chun ache tan ahile. Hiche amu phat chun ama jong chun gari angahna ding mun a kingaipi dinga police station langa apui phei dem tin alung ahang lheh jeng in ahi. Alangkhat a Tony jong aloipa in mun khat a kimutopi ding hin ahin kou tan, ama jong ache tan ahi. Mun khat aphah ahin, police pa Tony chu ahin mu tan, Tony jong chu aloipa in akouna mun chu agalhung tan ahile, aloipa hilou chun gang pasal tamtah pi ana hitauvin. Hiche lai chun Tony chu aman uvin, alol chun hiti chun khao in akhin uvin, pen drive phone chu hoilang gei hitam tin adong tauvin ahile, Tony chun aseipon. Hitia aseilou jeh chun gari khat ahung kitol in Tony chu atat tauvin ahile, Tony chu tol chun akijam jen jeng tan. Hiche pet don tah chun aloipa Michael chu ahung pei tan. Michael chun hiche loi koma chun aphone toh pen drive bou chun alahpeh diu chu le ipi dinga hitia hin atah u ham tin akisen jao jeng in. Hiche pet don tah chun Jeng Su jong chun hiche lai mun chu ahin phah in alung adong in agache phei in ahile, ama jong chu voh kiti in avoh uvin, ko ahe tapon ahi. Phat chomkhat jou ahin ambulance jong ahung tan, ambulance a chun Jeng Su le Tony chu asemdoh uvin, lou in la jen ding ahin apui phei tauvin ahi. Hiche loi in Tony gari a atah jou uva chun Tony chu ana thi pai pai tan, alhagao chu atahsa a kon in ana potdoh tan. Lou in chun ajen thei tapouvin, alangkhat a Jeng Su vang chu jen thei um in hiti chun ajen tauvin ahi. Tony chu atahsa athi vang chun alhagao chu ana hing in, alhagao chu alung adong lheh jeng in, hi leiset a mi mo in eimu thei nalai ding ham mo atin, hiti chun alung agim lheh jeng in, Jeng Su kom jong chun ache jin agahou jin ahinla Jeng Su chun alel jeh chun ana khang pon ahi. Jingkah hi ahung hitan, Jeng Su jong hi ahung limdoh tan, ahung thoudoh got tan ahile, alu akisuhkhah na chu amaha ana len jing nalai jin. Nurse nu chun, thou hilai in he o, nakisuhkhah na hi nalel ding ahi atin asei jin ahile, Jeng Su in nurse nu koma chun, ahipoi, jingkah nilhah a kachanu tabou hi kaum ahin, kachanu hi lungdong ding, kachanu hin eihin holmo ding ahi atin asei jin ahile, hiche pet don tah chun achanu chu alupna noi langa chun ana kijam in, apa kisuhkhah a kona chu ana umpi chu ana hi in ahi. Jeng Su in jong achanu amu phat na chun achanu koma chun, ahipoi boi, kei kakijen dam kah a, kaloi ho in khat a na um ding ahi, ama chu aphat na phat phat cha navet ding ahi atin, aloi ho in khat a thah dingin ahung potdoh tan ahi. Hitia ahung potdoh chun Tony alhagao chun ana ting tan ahile, Jeng Su jong chu aking lheh jeng in, Tony chu Jeng Su in athi athi lou chu ana hepon, hiti chun Tony in jong Jeng Su koma chun, neimu thei ham atin alu aga khoi peh in hiti chun, neimu thei ham tin adong dong in ahile, Jeng Su jong chu alung ahang in, kamu thei nge hidam hite kapeh mang jing ding nahi tin aga sondoh got tan ahile, alhagao keu ana hitah jeh chun atahsa chu ason kha tapon, oi sung lang asot kha phat na chun ama jong alung adong lheh jeng in ahi. Hiche jou chun Jeng Su jong alupna mun, akijenna mun chun akijam tan ahile, Tony jong chun Jeng Su in amu thei ahi jeh chun ama jong chu aga suboi jing, aga houloh jing in ahile, Jeng Su jong chu alung ahang in akoma nurse nu koma chun, hiche pa in namu thei ham tin asei tan ahile, a nurse nu chun Jeng Su koma chun, ahipoi e sir, eini koma hi koimacha um hih, eini bou i um man ahi tin asei jin, nurse nu chun Jeng Su chu alu akitah kha ahi jeh a chu angol dingin ahin gel tan ahi. Phat chomkhat jou chun Jeng Su jong apam lang in aga potdoh in ahile, apam lang apotdoh chun Tony in jong ajui nalai jin hiti chun aga houloh loh jeng in ahile, Jeng Su chu alunat chu toh achim behseh jeng in, atheida behseh jeng in, Tony chun Jeng Su koma chun, ahipoi, kei katahsa hi athi ahitan, kei lhagao keu bou kahitai atia asei jeng vang a chun, Jeng Su alunat chu toh ahile, aning kihal behseh jeng in Tony in jong anei tapon ahi. Alangkhat a Tony aloipa Michael chu Tony atahsa ve ding chun ahung tan, nurse nu kom chun, hingdoh lou ham Tony chu tin adong tan ahile, nurse nu in Michael koma chun, tuchan in ahingdoh hilai e tin aseipeh tan ahile, Michael in nurse nu koma chun, ijemtia hung hingdoh kha ahile, pen drive chu ngaichat nei hoilai a um ham chu doh angai e, ana dong in tin asei tan ahile, hiche pet don tah chun Tony jong chu akom in aum in, Michael phone call chu ahung tan, ama jong chu gangchel in athat in ahile, Tony jong chu aga ve loi in ahile, amu man tapon ahi. Tony alhagao chun, hichea chun aloipa chu mi phalou langa apan ahi dan chu ahin he tan ahi. Hiche jou chun Michael jong apotdoh tan. Michael apotdoh doh chun Tony alhagao jong chun Michael nung chu ajui jui in ahile, Michael chu gang mi phalou ho kom chun aga che in ahile, hichea chun mi khat jong ana man kit uvin, hichea alamkaipa chun Michael koma chun, memory card chu nahin lahdoh hitam tin adong tan ahile, Michael chun, kahin ladoh hih lai e, tuchan in. Tuni chu akhang hih lai e. Hoilah a koi ham kahe hih e tin asei tan ahile. Hiche a lamkai pa chu alung ahang in. Hiche lai a kona memory nan lahdoh lou ahile, phalou ding ahi e. Nahin lahdoh tokah a sen avel nahin kimusah ta hih in atin adalha tan ahi. Hiche jou chun miphalou mi thum ho hi Jengsu koma che ding atiuvin ache tauvin ahi. Ajeh chu hiche pet na chu Jengsu jong um ahi jeh a chu ama chun memory card chu hetei inte tia agel jeh uva, Jengsu chu gadoh ding atiu ahin, amaho jong che tauvin ahile, Jengsu umna room phah masang uva chun tuni alhagao chu ache in Jengsu kom chun, nang kom in mi ahung go e, jamloi in tin agasei tan ahile, Jengsu jong chu kicha behseh in ti chun ahung jamdoh tan ahile, ahung jamna langa chun miphalou mi thum ho chu ahung kitoh tauvin, amaho chun aman tauvin ahile, Jengsu jong chu ahung kithuh in hiti chun hiche loi chu avoh in ahung jamdoh tan ahi. Tuni in jong Jengsu chu miphalou ho a kona ana huhdoh tabang ahi jeh chun, Jengsu jong chun hiche a kon chun Tony chu ahethem tan ahi. Alangkhat a Tony adongmanu Tina jong chun pregnancy test akibolna lekha hi ahin kichoi in hiti chun, Tony atahsa athina mun a chun aum in hiti chun akap in, hung thoudoh loi in, nang jong mipa nahi vah ding ahitai atin aseiyin akap tan ahi. Hitia adongmanu Tina akap pet na chun, Tony alhagao jong chu akom in akitung in, ilah alo thei pon. Hiti chun adongmanu thusei ho chu angai in, ama jong alhi asoh jeng in ahi. Tina jong chu akihei lele in ahile, memory card chu ahin mu tan. Memory card mu phat chun aman jong Tony aloipa Michael chu phone bol a seipeh ding ahi ati tan. Hiti chun apotdoh tan ahile, Tony alhagao chun ajah dah in, mi chavai bol hih tang o, seipeh hih tang o atin ahinla, ama lhagao keu ahi jeh chun, Tina chun ahepha pon, aja pon hiti chun, Michael chu phone abol in, memory amu dan chu aseipeh tan ahi. Tuni dinga jong, Jengsu tailou, midang in ama amu thei a le a-o ajah theilou jeh chun, ama jong chun Jengsu koma chia kithopina hi thum ding ati tan hiti chun, Jengsu umna lang chu ajon tan ahi. Jengsu jong chu a phone call hi ahung tan, aman jong aga pick in ahile, nachanu hoiya um ahitam, aumna in aum tapoi tin ahung kisei tan. Hiche jah phat chun ama jong alung agim in hiti chun, achanu umna lang chu adel in ahile, achanu chu ana um tapon. Hiche laitah chun Tony jong chu aga che in, Tony chun Jengsu kom chun kithopina athum go tan ahile, Jengsu jong chun achanu ahol mo jeh chun alung agim in, Tony thusei chu angai pon hiti chun achanu chu ahol vel jing tan ahile, Tony in Jengsu koma chun, ahipoi, nachanu chu building in khat sungin alut kamu e, nei kithopi in atin asei tan ahile, Jengsu jong chu apetpet in hiche building sung chun alut in aga ve tan ahile, achanu kho helou a ana kijam chu aga mu tan ahi. Ama jong chun aga phong thou in ahile, achanu chun drawing ana bol a, hichea chu anatna jeh a chu alel a, hitia chu kho helou a ana kijam paipai chu ahin, hiti chun aman jong lou in in apui in ajen tan ahi. Doctor ho jong chun Jengsu koma chun, ahipoi, nachanu hi akijen vah lou a, operation akibol vah lou ahile, ahinkho hi kihuhdoh jou lou maithei ahitai, thi paipai ding ahitai tin aseipeh tauvin ahile, Jengsu chun sum lahna ding ahepon, hiti chun alung agim in, apam lang chun aum tan ahile, hitia aum pet na chun Tony chu akom in ache in, Tony chun aga kihoulimpi pen ahile, Jengsu in Tony koma chun, min ipi dia eikithopi nom lou ham atin, hiti chun achesa hi ahung kimu tan ahi. Achesa phat na hin, Jengsu le ajinu le achanu hi gari ana kitol uvin, ache phei tauvin ahile, mun khat aphah u hin, gari khat hi ana accident tan. Gari accident phat na chun, Jengsu jong gari a konin akum in, gari a accident chu aga ve tan ahile, asunga chun mi khat hi ana um in, hichepa chu lahdoh tei ding in tin hiti chun aboipi tan. Hitia aboipi pet chun truck khat hi ahung kitol in, agari chu atat tan ahile, asunga chun ajinu le achanu chu um ahin, hiche chun ajinu chu athi paipai in, achanu hichea chu kisukha a, tuchan a hi operation kiboldoh theilou a hinkho aman chu ahin ahi. Jengsu in Tony koma chun, hiche laitah chun mi ana huhdoh da ing ting, mi di gel da leng, tunia hi kajinu jong kachan lou ding, ahile kachanu jong hitia hi boi lou ding, kipah tah a hinkho kaman diu ahi. Hitia mi kana huhdoh jeh a kaji jong kachan in, tuni chan in kacha jong kaboipi e. Ipi dinga mi hin eikithopi nom lou ham tin, Tony kom chun lhasetah in aseiyin, adalha tan ahi. Jengsu in adalhah phat na chun Tony jong adongmanu Tina kom ache tan ahile, Tina chu aloipa Michael chu toh ahung kimuto lhon tan hiti chun, Michael chu memory card chu ape tan ahi. Michael jong chun Tina koma chun, Tony chu pha pha hinam tin adong tan ahile, Tina chun Michael koma chun Tony chu athi tai e tin ahin sei tan. Hiche ahet phat chun Michael jong alung ahang in, hiche memory khat jeh a ipi dinga hitia hi kaloipa eithapi jeng u ham tin agel in, aloi ho chunga jong chun alung ahang lheh jeng in ahi. Hitia amani kihoulim chu Tony jong chun aja soh kei jengin, Tony jong chu ahachang athah lheh jengin, amani chu avoh agot jongle akhoi kha theilou jeh chun, i alo thei pon. Alunghan val jeh chun akoma dustbin um chu aga khen tan ahile, hiche dustbin bon chu ahin kikhet kha in, hiti chun dustbin chu akiloh jeng tan ahile, Michael le Tina jong kicha behseh jeng un, hiti chun ajam lhon tan ahi. Hiche jou chun Tina jong doctor ho koma ache in, adongmapa thu chu adong tan ahile, doctor ho chun adamdoh jou lou ding chun ahin sei tauvin, hitia asei phat chun aman jong agel in ahile, alung ana behseh jengin, phat chesa a ahinkho man nop lhon ahiloule alenkhom lhon lai ho chu ageldoh in, lungna tah chun inlam jon hin ache tan. Anung nung a chun Tony lhagao jong chun ajui in, hitia Tina ache pet in chun mi phalou ho chun Tina chu gari in asemdoh uvin, aman uvin, apui mang kit tauvin ahi. Alangkhat a Jingsu achanu jong chu surgery abol diu chu ahin, ahinla ama koma sum ana umlou jeh chun, amasa doctor pan ana mupeh jong chu midang chu ana pe tan, hiti chun ama jong alung ana lheh jengin, hiti chun lunggel nommo tah in aum tan ahile, akoma chun Tony hi aga che kit tan, Tony chun kithopina hi athum kit tan ahinla, Jingsu jong alunggel anop lou jeh chun, donin anei pon, akithopi nom pon ahile, Tony jong lhaset tah chun apotdoh got tan. Hitia apotdoh got pet na chun, Jingsu jong chun akhongai in, hiti chun kithopi ding hi ati tan ahi. Hitia akithopi got phat na chun ama jong atha anom behseh jengin, Tony chun adongmanu man ho gari number ahet jeh chun, hichu ladoh in, hichea kon chun a location a chu ahol tauvin ahi. Alangkhat a Tina jong chu in mun khat hi apuilut uvin, room khat na chun ahen tauvin ahi. Michael chun hiche memory card chu hiche ho loi chu peh ding atin ahinla, ana pe nom tapon, ana peh lou phat na hitia chu anchah dinga Tina chu ana mat u chu ahin, hiti chun Michael koma chun memory card chu hiche ho loi chun athum tauvin ahi. Alangkhat a Tony le Jingsu le aloi khat hi hiche lai mun chu aga lhung tauvin, hiche lai mun lutna dinga chun thil khat hi son angaiyin, amaho jong chun aga son tauvin ahile, achung langa kon chun brass eyes ho hi ahung kile lha tan. Hiche ahung kile lhah phat na chun ahilou khat nasot kha hinte tin, hiti chun abol bol uvin ahile, anahna hin kot khat hi ahung kihon tan. Hiche phat chun Tony jong alhagao keu chu in room sunga chun avah lele tan ahile, numei phabep pi amat ho hi aga mudoh tan. Hiti chun ahung potdoh kit in, Jingsu koma chun numei ho umna jouse chu aseipeh tan ahile, Jingsu jong chu ache tan ahile, chuchun a guard ho hi ana um uvin, guard ho chu toh Jingsu chu ahung kidel tauvin ahi. Hitia akidel pet uva chun pasal khat pa chu ajam tan, ama chu Tony lhagao chun anung chu ajui jui in ahile, chulanga chun amaho jong ana dimset jeng kit uvin, hiti chun Tony in Jingsu koma chun aseipeh kit tan ahile, Jingsu jong ache in, hiche langa ho toh jong aga kidel kit tan ahi. Hitia akidel pet na chun police ho jong hiche lai mun chu ahung lhung tauvin, police ho ahung lhun phat na chun Jingsu chu police ho chun aman tauvin, alangkhat a Michael jong chu khat ho langa pang talou chun, aloipa Tony thi paipai ahitah jeh chun ama jong chu alung ahangin, hiti chun police ho kom surrender akibol in, memory card chu police ho chu apeh in ahile, hiche laitah chun mi phalou ho jong chu ahung uvin, hiti chun pistol hin ahung kidoi to tauvin ahi. Hiche pet don tah chun Tony in jong ave lele in ahile, mun khat a ice akile lhah jeh ho chu ahin mu tan. Aman jong agel in ahile, khatvei nilhah a dustbin akhet khah jeh chun, hichu kibol thei nante tin, hiti chun akom lang ache in, on ding atin, ichan akhoi vang chun akhoidoh pon, ajo jona chun ahin kikhoi lhah tan ahile, achung langa kon chun hiche gunda ho alamkai pau chunga chun ice ho hi ahung chu tan ahile, ama jong chu alhu jengin, dap asa lheh jengin, hiche pet don tah chun Jingsu jong chun gunda ho chu ahin kidelpi in, police ho jong chun gunda ho sese chu aman uvin, hiti chun numei ahen sese jong chu aga hol uvin, aga ladoh uvin ahile, Tony adongmanu Tina jong chu mun khat a ana kihen hi aga mudoh tauvin ahi. Jingsu in jong Tina le numei phabep pi ahinkho ahuhdoh jeh chun Tony jong atha anom lheh jengin, Tony in Jingsu koma chun, ahipoi e, thil khat nei kithopi kit ding ham atin ahile, Jingsu in Tony koma chun, hichan kakithopi chu phatalou ham, ipi ham seiyin atin ahile, Tony in Jingsu koma chun, ahipoi e, kadongmanu ding in khat kachoh in, ahinla kaseipeh man tapoi e, kadongmanu pui in lang, in chabi pe in atin ahile, Jingsu jong chun henge atin, hiti chun adongmanu Tina chu apui in, in chu avetsah in, Tony in asei jouse chu aseipeh in, in chabi chu apeh in, Jingsu in Tina koma chun, ahipoi, khatvei namit singin, namit nahin hah kit tengle nadongmapa Tony chu namu ding ahi atin aseipeh in ahile, Tina jong chu amit sing tan, aga hah in ahile, Tony alhagao chu amu tan ahi. Tony in jong Tina koma chun, kiumkhom nom le iba kilo ding ham, in hin phaten um in lang, ichon chu phaten hin sinsah in lang, hin khoukhah in, naboina aum a, kithopina na ngaichat na ahile, Jang Su kom hin sei jing jin, ama hi mi phatah ahi, imacha ati ponte atin, hiti chun amitlhi apot in, khatnu jong amitlhi apot in akikolto lhon in, akap lhon in, hiche jou a kon chun Tina in jong Tony chu amu thei kit tapon ahi. Jing nikho ahin Jang Su jong lou in a aum pet ahin doctor khat hi ahung tan. Ama in phat hichan achanu anatna ana khel thei lou ahilou ahile surgery ana bol thei louna jeh chu sum ana nei jou lou jeh chu ahin, doctor pa in Tony athi tahtah ahitah jeh a Tony a kona achanu natna chu khelpeh ding ahi ati tan ahile, Jang Su jong chun Tina koma chun asei tan ahile, Tina chu ahung nom tan, hiti chun doctor pan jong Jang Su achanu chu operation hi bolpeh ding ati tan. Hiche chun doctor pan jong Jang Su chu ahet khah lheh lheh ahin hisah in, akom in achen, nang hi kahet khah lheh lheh atin adong tan ahile, Jang Su in jong doctor pa koma chun, nei het khah nge hiding ham, gari a kahung kitol pet uva nana accident a, gari a kona kana huhdoh, nana huhdoh pa chu kahi e tin asei tan ahile, doctor pa chun, o, hiche chun nei huhdoh da le chun, tunia hitobang jong kahi lou ding hi kakipah val jeng e atin, hiti chun, hiche pang ho koi cha ham tin adong tan ahile, Jang Su in jong kachanu ahi tin ahin sei tan. Kachanu ahi ati phat chun doctor pan jong, nang chanu chu kei chanu ahi jeng e, lungkham hih in, phatecha kahin jen ding, phatecha kahin bol ding ahi e, sum cheng khat jong kalah lou ding ahi tin asei tan. Jang Su jong kipah behseh jeng, hiti chun surgery chu achanu chu abol tauvin ahi. Phat chomkhat jou ahin Jang Su achanu jong chu ahin jen dam tauvin ahung dam tan. Jang Su jong chun agel in ahile, phat hichan eikithopi ding kihol hol a kimu jou lou, tuni nikho a eikithopi pa hi, ama hiche laitah chun ana huhdoh da hen lang hile, tuni nikho a jong kachanu eihuhdoh peh ding hi umlou ding ahi atin, hiti chun akipah lheh jeng in amitlhi hi along jeng in ahi. Hiti chun phat ache che in, nikhat hi Jang Su jong bus a atou pet ahin, akipatna langa bus chunga mi phalou khat um banga chun mi khat hi ana um kit tan. Ama jong chun ave ve in, hiti chun akum lhah phat ni phat chun aga che phei in, hiche pa chun, nakum lhah ding le kikum lhah jeng in atin, ano tho tan ahile, Jang Su jong chun, kakum lhah nge hiding ham, nang nakum lhah phat ahitai atin ahin peh lhuh in, gari a kon chun, bus a kon chun ahin peh lha tan, ama jong akum tan ahile, asunga tou ho chun Jang Su chu akipahpi lheh jeng uvin ahi. Hiche jou a kon chun Jang Su in jong mi kithopi ding ahol vel jeng tan, hiti chun amun mun a mi kithopi ngaicha ho chu akithopi pi jeng tan ahi. Nikhat hi Jang Su achanu le Tina hi ahung kimuto lhon tan. Jang Su achanu chun drawing khat hin abol in, hiti chun Tina chu avetsah tan ahile, khat chu Tony lim ahin, khat chu Tina lim ahin, khat chu a-oiya avop acha lim chu ana hi in, hiche amu phat na chun Tina jong chu akipah lheh jeng in, o, kanaonu hin Tony lunggel jeng jong hi ahet them e o atin, hiti chun akipah lheh jeng in, alangkhat a Tony jong chun alhagao a kon hin ave in akipah lheh jeng in ahi. Loite ho, hiche thusim a kona mudoh thei chu, thilpha nabol a hile phat khat tengle nang chunga mi khat in thilpha abol teitei ding ahi ti hi mudoh thei in aum in ahi. Chule, loite ho, thusim hi ipi tin nagel em, comment a nalunggel nahin sei dingin kahin tem e. Hiche hin a movie akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin sei in, thusim thah hung kit tokah sen ana ngah jing uhite.